स्थानी खाबे रादी 오 아도니
Jisusuno Matangay tisa na bagay bole asay ka Bugrasini Kay turbugra Subra Jisuno rohorka Jisusuno Matangay tisa na bagay bole asay ka Beba ng manosio Sinitong thayrong Bole beba lorna Wana ya zungete Kiriya ke bono zunge Kontolay na isentini Musaray na zunge Jesus sinilang manibula Bose sinibura Keplay ni keplay bose Sengsara lablang mangkangka Bugra sini Kay turbugra Subra Jisuno rohorka Jisusuno Matangay tisa na bagay bole acay ka Bugra sini Kay to bugra Sobre Jisuno rohorka Jisusuno Matangay tisa na bagay bole asay ka Jisusuno Matangay tisa na bagay bole acay ka Sini bekau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Kibia Sak, Jessukana Suridi Sandi, Kapui Hopung Sapung Sandi, Mangla. Sungsarni magpainay ka wansogri nara nai jasidi o takura bukura pai baby khaki filbi Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri. Hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphayo. Hamsa mengphainai simia ayo kolok bo ngenai.
Pandani pailawo olangmani khorang panda nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamjakma tei chibai rawi tinini pandawo haina hailam sukjapyo belaike hambai narok jottono o pandano nainai mani bagui tei kaitoni kokthairokno khnaragui srangragui tomani bagui narokno belaike hambai oma haikeno teibo kaitoni kokthairokno bwskangni salrogobo khnaragdi srangragdi haike nungno pholao teibo tori logui manhoano जों tinibo kaitoni kokthai khnalayunai o pandani bisingtui sranglainai tini keseng Zakaria bijab rem sinini tang sinini simi rem 4 ni tang tham jorano tui oro जों doglainai kaitor bini kok khnaya bwsarokno asukhe joli jago Zakaria diari ni bisingtui ma saklaika kaitor borokni sanmarok ang tei khnaglakha hnoi bosau जों oro kaisa srengmung mandaklayo chini surima sanmarok manna khe kaitorni kok se sekang ma khnagranai kok khnaya kok naya tutui jesuk phano suri di ok bukcha phano tongdi hopung tongui manglak kaitor khnaglak kaitor chubaglak kok khnaya borokno ang pisar piring khlainai hanai kaitor samani tongo au kaitorni kok khnaya borok ma komoro tamhinba kaitorni chubamung manya angui thango kaitorni kok khnaya dofa bo ma komor nai na ma komor nai hanai chung tini khnanani thangui tongo phaidi chung khnalainai swaiyui sukrobui srangreklainai tamokhe resapmung tangsa sakang khanai bwkhano tiyar khlaina laigrana Knawi tontonai kapani kichingno ang tinini olangmani khorang pandawo mutanai subra Jesu Kristoni mangkathar bai haina hai khapangya phari lam sok japhiyo kiching tinini pandawo kiching khnalaibana te wan sok laibana sranglaibanna sumai kasamni Zakaria bijab remsnini tangsinini smi remsarni tang tha jorana tiwi knawi tontonai kapani kiching chung pelaskang khok tangai nalai krasifana ro Zakaria bijab remsnini tangsini atuma sijak tong oro chung sijak nogo ao borok bai thangni bwkhano hira hai krak khlailayo
dagi mungno khanana nangya na tui nei tei sengkrak rokni kaitor baithangni phola bai agi ni diari rokni yago je kok rawi rewo abono bu khanalaiya aboni bagine sengkrak rokni subraini jolimung klai phaina nango nei chungoro Jakaria bichap Ramsnini tangchini sijak srai keno kiting. Khnai tongni khabani kiting Jerusalem bobagra Nebuchadnezzar bai sokomor phaijak mung tei Babylon wo borok rok romui chobui tongui baijak mung belai khna thok ya kok na bukha riok ma singsa na belai wana ma singsa a borok rok belai tongthar tongmung tonglai bayo tongthar tongmung tongna bagui raida khajak tongmano borok tiwi tonglai bayo tamake borok ni bukha se kaitor bai haksal kubui hakchal lai jak gja pia borok boni thani lasima singsa khnai tonai khabani kiching Israel do phani borok rok kaitor bai hakchal malai kaitor bai krangmung kurui abo tuise borok tongthar tongmung leno tiwi tonglayo aboni bagina Israel do phani borok rok kaitoni hamari manya ngo tabake jeng Jakaria bichap Ramsnini tangchi thao toma swijak tong khok tangai nalai grasnai oro jeng swijak no kiching afru bo borok no ringfru borok khnaya hai abo haina borok ringfru bu ang khnaglak hanai sengkrak rokni subrai sawo nei chungaro swijak no kiching kaitor borok no sawo ang norok no ringkha koikha tamokhe norok ani ko khnalaya gja hanai kaitor borok no sananayo borok tektowo klaifruwo borok salayo boini hawo jeng sobjagui tongwina muchungya jengni thani phirogui phaipi sinai nei phiatabo kaitor sawo ang norok samano khnaya nei khnai tonai khapani kiching kaitor ni kok nayawi jeng kaitor bai hakchal laiwi thanglai mani yagulo kaitor ni kok khnayawi bono kagui thangmani yagulo jeng haina hai bono chini tektoni kok chini birman ni kok jengjal ni kok sapikhe bo hunnai norok samano ang khnaya nei tamni hinmale bo sekang no sarukjak haifano boni borok rok boni kok no khnaya wngma bai bo joli jago khnai tongnai khabani kiching muitonarok ti chini kaitor hamjaknai kaitor simia chini kaitor wngkha joli jaknai kaitor bo belai jolio risi nango boni bwsarok no twiwi tini kwbangma surimung butang tongmano kaitor khnaya khnai tongnai khabani kiching nung honai mano ang surio haifano ani suri manui bwthai ang manya nei borok rok bwsa lumjagui hafar thak sok phurukhese kaitoni thani yasku sungui koiwi suri sanbayo angkhako omotui sanmungno kaitor khnaglak nei khnai tongnai khabani kiching birman nangsuk tongphru jengjal nangsuk tongphru simi nung kaitorno surinai nei tawan sukdi tamni hinba kaitor muchungjago nung chepro phano kaitorno muito khlaithung santhung nei bo muchungjago khnai tongnai khabani kiching nung mangsa sukno twiwi kaitorni thani sanui nani sukang nung kaitor bai kaham kheno kwrwngjak wngnani nangranai thanai panarago cheng khnalaikha salaikha srenglaikha bwkha kaham hingkhe tongthar tongmung tongmani bo kaham no bwkha si hamya hingkhe tongthar tongmung tongma bo hamya no hnui khnai tongnai khabani kiching chini kaitor wngkha chini bwkha no se swkang naigrao nini bwkha bobo tui hai nung sanmani abo nung nini bwkha baide sanui tong bahai khe sanui tong bo siwo tabo kisang Jakaria bichap Ramsnini tangchi brio tamo sijak tong khok tangui nalai krasnai kiching oro chung sijak nogo hakhe ang nokbar bayung bai borok no
सिनिया दफा रकनि थानि पिरिं परय ख्लाय रहरनाय अमायखे बरकनि अल हा अमतैखे कमरखा आ हातैखे ब थांहिं सुदा इंलिया गजा आबायखे बरक नायथकमा हानो बायख्रुजा ख्लाय रलायखा नैचंगर सैजाक नगो जाकारिया बिचाप रेमसिनि तां चिब्रियो खनाय तजने खापानि किचिं काइतर साओ आ नायथकमा हानो बसे बायख्रुजा ख्लायो नै साओ abano ang nono Simon rana muchungo kaitor bororokno simi busthumya hano sanobo busthumo khnai tadane khapani kichi Israel dofa ni bororokno simi kaitor busthumya Israel hanobo kaitor busthumo tini a hawo kwangma bororok thangbayo nayuinani nayui bukha baijak phaibayo taun hinba borokrok asukno saimano aha piyatui boktui se lomplawi tongo nei abose tabukni molole aha Israel ha rasajak tuibo korui haino rapra sajak salsaole abohai naithokma tongmanina abo iden thaiblong hai tongmani se kiching tini aha rapra sajak holong thai sor thai mamang belai siring sorok thai ano borok rogo tonglia geza Jerusalem ni simi Jericho te teislang kathai jora hasing panthor mamang mangse belai siring sorok thai naithok naijaknai akorok belai kisi sase abo agi o naithok tongmani tinike borok se aro gri khaba naithokbo gri khata khnai tongjanai khabani kiching kaitor omahai kheno Israel dofano busthumani loge borokni hano sano hamari gri agini naithok mung gri khlai busthum kha khnai tongjanai khabani kiching borok sumsok khlai kheno kaitor watui jorawo riya satung jorawo tungroya abo hai khlaibo kok diari tabuk jora nang phaiya khogiching abono chung kaham khe saimano tabuk jora o ha phirogui hamari rojagya kho no chung nayuino saimano bomo ha male Israel songrungni ha khnai tongjanai khapani kiching sobra Jisu Kristo jefru bisi saisani bangai o ha o phirogui phaiphinai bo buakra nani bagai apru bo a hano Israel sarokni hano agini iden thaiblongni hahai khlaiphinai khrangsasa khlaiphinai tuimuk tui rio rophinai pia tui bai bok tui bai lompla rophinai saimano judai rok phirogui thangai tonglai bai phikha hake dofa khawi tongui bai phikaro haipano tini jora borok tekto wona tonglai tongkho tabuk jara Kristo borokno kokromani abo nang phaiakho khnai tongjanai khabani kiching Israel ha tini jora ose borok korui siring sorok phana salsa haino hai naithokma tongthokma se ungphinai kho abo kaitor kokrojak bokhlainai abo hai subra Jisu Kristo o ha bugra angai phaiprubo abo no khlainai te bebak Israel sarokno piring poroi ungjagrokno thomui buthuklai arot langnai khnai tongjanai khabani kiching chung tabokhe Jakaria bichap rem charo thangnai suana Jerusalem no tui kaitor ne nahormung ungkha tongthar tongmung akorok bai slaiklak o remsar bororokni sungmungni saklaimungno srai ke sawironai chungba tongthar tongmung akorok tongui tonglai jable tumani kaitor chungno hamari roya anglang hanai bororok sunglayo bo puila sagraka bukha kaham hingkhe tongthar tongmung tongmanibu haino kaham no kalayo bo tei bo sapio bukha hamya hingkhe tongthar tongmung tongmanibu hamya no chaya no hnai
Sana tangke tong thar tong mung sa samung chuk ya kiching. Bukha se belai ke nangmani. Hamna nangmani. Khanawi tong khabani kiching. Podre po tong thar rok ta tong di. Bukhano se slide. Chung Subra Jisu Kristo no poito khlainai rok bukhano se kathar khlainani nangnai kiching. Nung je sukphano tong thar tong mung akrok nei tongui tongdi. Tomokhe kai torne na hor mung bai wan sok mung nalen nung slaiwi roi manglak. Kai torno belai hambai aboni bagai. Kai torno hambai boni wan sukma na horma bising tuise samung tangmani bagai. Omeremo berem rem charo kok thai thai ba belai ke nang sok jak kok thai tongo. Puila chung nugo chubanai rokni subrai. Eba sengkrak rokni subrai nei kai torni seleng abo no kok pilka sengkrak rokni subrai nei. Bomono male chubanai rokni subrai no sengkrak rokni subrai nei kok pilka. O beremo berem rem charo o kok thai waiji char khujakha. Angkha kabo bo o beremo belai nang sokmani ungkhna nei o kok thai ta. Jerusalem kok thai ke waidok khukper jakha ro rem charo. Zion kok thai ke wainei. Israel hawo Jerusalem ungkha kamiyung. Tini ha Kasaro se abo kamiyong ta abo slai jakya. Tabuk jora aro tongkho a kamiyong kai tor Jerusalem no hanai shake Jerusalem no se honai tongkha te kubun no hoya. Khar sirisini kok thai chung oro nugo abo wai tham oberemo khuk per jakha. Kaham kurungkhe tongruk janai rok. A kok thai oro wai nei khukper jakha. Muitanaruk di dopha kaisi nei ni kaham kurung tongruk janai rok. Borok ni hawo phirok phailaibai phika. Salsibai ni dopha kaini rok ke phirok laiya. Juda ni sase asuk bangya. Phirok nai rok saidokchi se. Saidokchi akorok se ungwana hanai elembago sawo. Omo subrai sawo kok thai ke oro waiji khuk per jakha. Kaitor jepru a kognu kok sawo sade saiman abo tamo hinmani. Omo subrai sawo homani omo borok sama kogya kaitor sama kok mani kok se kiching. Baksa borok wansukbayo remsar dagimung kaichino Israel ni borok ni thani remsni ni slai doroku khe boksai rokha nei. Angkha kao remsni ni paithak bukha borokni sako dagimung kaichi rei ramabai. Kaitor bai baksa de suli naijakha. Borok kaitor bai baksa angai manlai liya. Khanawi tongani khapani kiching Israel do phani borok simia kaitor bai baksa angai manya. Tini chungbo haino kaitor bai baksa angai manya no. Chung kaitor suk kathar angai maya. Kaitor suk kawi angai maya. Kaitor suk kaham angai maya. Haifano kaitor khairok mabai boni songdari sajla jisuno chungnaro horkha chungno muthangnani. Chini chugyano chukro nani. Khanawi tongani khapani kiching Subra Jisu Kristo nang poito khlaidi. Bose nono muthangnai. Bose nini sumsok no sunai. Bose chungcho tani borokni sumsok no sunai. Hake kaitor bai yasak jab drok khlainai. Berem remchar ni tangsani simi tangchar jorao chung nogo mano Israel do phano teiwi ha no teiwi Jerusalem no teiwi boni nahor mung tongmano kaitor slai klak nai. Tabo jorawale Israel songrokno teiwi kaitor sasok mani kogrok nang phaya khono tini bo mothano teiwi se pailaya ngai tongo. Bebak poito khlainai rokno bo motha nei ringo. Khanawi tongani khapani kiching nang tumung no Subra Jisu Kristo no poito khlainai ngai tongka ke nang wan sogoi na sidi. Nang bo koroksa mothao khopjakha motha bai Israel alkalaise.
bopro kaitor boni mothano ring phainai abo angle sia borokni calendar o a jora swijakbo kwrwi a jora kaitorni calendar o se swijak tongo khnawui tongnani khabani kiching chung thangnai pandarogo salaika khnalaika subra jisu kristo boni poito khlainai mothano mul philiti saitlangna bagwi bopro phainai le saimania tomake daktino phainai ni chung thangnai pandarogo salaika khnalaika tomake bo a jorano chungno kebono phunugya sabo saya khnai tongnani khabani kiching abo bo tamani bangi chungno sayana hamale bo nayo chung chepro phano kathar kubui koinene bo muchung tiklai tongbai thung aboni bagwi se bo bopro mothano ohani khagui mulphiliti saitlangnai sasogui roya tamake bo phirogui phaipru bo Israel dophani borokni phaiching nahor phaiphinai Zakaria bijap remcharni kokdiari o sabo borokni hawo phirok bainai nei abo Zakaria ni jorao kisale phirok bai khana tamake omo soisoi nangphai soknai bopro hamale bwskangni salo bisi saisa ni molo Zakaria bijap remcharni tangsani simi tangni jorao chung swijak kichi ulo sengkrak rokni subraini okok sokphai phiyokha sengkrak rokni subrai hai ni sawo Zionni bagwi ani kharsirisi nangui tongsio phia ang belai jolika tamni hinba bono twi ang kharsirisi nango hnoi oro chung swijak kiching jefro kaitor sawo kharsirisi nango hnoi tawan sukdi bobo borok hai kheno kharsirisi nango hnoi bwri khoroksa swk kokba sawo ani bwsaile kharsirisi rok nangtrwngya hnoi angkhaka o a bwrini bwsai bihikno hamjakna tongma swk hase hamjak thaya wngnai hnoi hamjaknai bwsai bihikno bwi bai khe naina muchungklak muchungyani bagwino kharsirisi nango tamni hinba bo hamjagwi baithang saichungni hwnise bihikno kaijago a bwrino kaijago Israel sonrokno twi kaitor kharsirisi nangjago tamni hinba Israel dophani borokno bo boni borok nei khagwi saiwi najak tini bo mothano twibo kharsirisi nango khnawi tongnani khaphani kiching nung tumungno subrai jisu kristono poito khlainai wngwi tongkha hingkhe nungbo khoroksa motha bisingo khopjakkha tumungno nung sumsok khlaiwi kaitor bai kagwi kaitorno khakaya wngwi tongkha hingkhe kaitor nono twibo kharsirisi nangnai tumungno nung sakno tongthok jathok sungsar bai gdalwi bahan bwthwi muchung twi tei hamya wngwi tongdo twi kaitorno suriwi tongkhe nung chaya khanai kaitorno no chajaklak khanawi tongnani khaphani kiching nung abo hai wngwi manya nung kaitorni bwsa wngdo twi abo hai wngna thangkhe kaitorno no bus thumnai yagul sunai nung abo hai khe tongwi mungsa wngya hingkhe wansogwi nasidi nung kaitorni bwsaya khanawi tongnani khaphani kiching bo boni borokno twiwi se kharsirisi nango bwini borokno twiwiya boni bwsarokno bono poito khlainairokno twiwi simi se kaitor kharsirisi nango chini sumsarokno twiwi bo sawo korin bijap kangsani remchisani tangthamchi sawo chung swijak nogo chung sakno wansogwi naigra khe kaitor bai bus thumjakna nangya nei chung rannogo khnai tongnani khaphani kiching chung subrai jisu kristono poito khlaithai chung tini aswkno khnalaigasnai bwskani panna manalai pisiwang afro chung teibo kaitorni gauthai twiwi kaham salainai tei swrunglainai tei boni hamar yachaklainai kaitor nangbai tongnasithung hambai khaphani kiching belai khe hambai o pandano khalogwi panda paya sak jora nai tomani bagwi tei chung tini kwbangma kaitorni kokthai kaham rok khwnarok laikha swrungrok laikha manrok laikha panda pairo laisinai haifano tini chung khnalaima rokno muito laiphiwi pandano paima bwkhak thanglaision chungkhe kaitorni thanio sankhe no mannani muchung pailaio tamo ongwi kaitor ani sanma khnaya honlaio kaitor ba ode khnaya honlaio
kaitorno saya honoi pailayo जों sayakhe जोंसे khlai tonglaikha abo जों wansugui nailaya bahike जों saya khlai tonglaikha जों kaitor sama kogrok khananani nailaya bosatui tonglaya bini musungtui tonglaya जों bai thangni musungtui mangse जों tongnani chaitok laijak kaitorno unklok rei जों buskang sekangnani musung layo awani bagino जों sanphano manlaya hanai जों tini opannani bisingtui khnaragui manrok laikha khari okok thai rokni bagui जों kaitorno hambai rolainai tei suriwi pannana mothakma bkhak thanglai suana surinai kujo tonai sina phakai torno belaikhe hambai nang jengbai tomani bagui nini kok thai suna romani bagui hambai nini kok thai suna haina hai katal khlai muito khlai rofimani bagui hambai nang chini surimano khnanani musungo जों senini musungtui tongya nini kok khnaya angmani bagui nang chini surimarokno sanmarokno khnaya angui tongkha amono जों tini saiman laikha pananai tonai joto nini busarokno nini musungtui tongmanani nini kok khnai tongmanani nang satui nang phurungtui tongmanani jobadi hakese borokni sanmarok bebak nang khnawi hamari rosinai okokno जों busi man laikha pananai tonai nini busarokno tinini simi tabokni simi nang satui nang phurungtui tongmanani jobadi te borokni bebak nang marok nang jogalui rawi tongdi borokni bkha bai nini thani sanui tongmarok tongnai kaitor nang borokno nini jorao jogalui rodi apha khaksangma bai tongthokma kuplung khlai tongrodi surima jisuni mungbai sana amen belaike hambai khapani takuk tei bukuk songjot tono o pandano nai tomani bagui जों panda pairlaisnai orono buskani panda hain hai malai laifinai kaitor nono nini nogod jottono hamari bai khobui tonasithang hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha bi khnana nailiya khapangni kiching phaidi tinini sungmariwo hablaiwana tinini sungmari khe ang samano norok khnayakhe norok samano ang bo khnagla khanei sabosa a Subrayung b Mikhael c Gabriel d Mosi khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphongni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahorbaijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorkhe belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo apply angai manwana koknaya borokni langmao hamsamung kwrui simia mase ma komornai kokhnanai borokni langmao khe hamsamung phaiwo hamsamung phainai simia ayo kolokbo nai
no ô xin xa đó lộc mang tông nai nó ô xin xa đó Giêsu nó lộc ô xin xa đó sai sai vô cứ chân về lại nó phán nó lo sa vui an khu nông tông ai sai vô cứ chân về lại nó phán nó lo sa vui an khu nông tông ai lo ra này cái đó thằng tông xa ó sương xa đó khắc sang gây tông lại Nini fola thava Nini fola thava Oman tông lại nó ó sương xa đó thar singor khana mong bung sukha sakao tonani nasi tonai no thang tong sak o sương sa ro kha tung gui tonai Saro Giêsu no lopna O saro sai bo cứ chân về lại nó phán nó lo sa vui an khu nông tông ai sai bo cứ chân về lại nó phán nó lo sa vui
ani do pharo mokol phiyo di nahari nai di baskangoni o ani do pharo sisa baisi nahari nai nini thina wana masingsa kiri masingsa sopai tongkha nini buskango waisa jara ufi naidi tamo ungbai kha jini oha waisa jara wansu naidi bahai ke hai nini thina o ani do pharo mokol phiyo di nahari nai di baskangoni o ani do pharo sisa baisi nahari nai nini thina tabuk ni jora tongke sip jora kai tol ni ko tu tong na ni jora khaki pile muthang jaksi di kai tol ni ha sampa we phanga sangsar hamya baca hui phai di poi to khula ya pri se si di o ani do pharo mokol phiyo di nahari nai di baskangoni o ani do pharo sisa baisi nahari nai di nini thina